Tere hommikust! Milline ilus suvepäev! Ideaalne päev tuulelohe lennutamiseks! Vaata, Baby Penny! Su ema lennutab tuulelohet! Kas pole lahe? Penny, ettevaatust! Oi ei! Penny, kas sinuga on kõik korras? Nii ei saa sa küll kuhugile minna! Kutsume parem Tommi appi! Tere hommikust, Tom! Hei, baby Tom! Wow, näib, et teil läheb trenniga hästi! Suve ajal saate oma muskleid näidata! Vabandus häirimise eest, Tom, aga Penny lendas vastu puud ja tegi hädamaandumise lennuväljale. Ta ei saanud haiget, aga osad kohad on vigastatud. Kas sa saaksid aidata? Tore! Lähme siis! Just! Penny lennutas tuulelohet! See on nii lõbus! Kas pole? Hei, baby Tom! Penny lennutas lendamise ajal tuulelohet ja ta ei vaatanud, kuhu ta lendas. Tema tuulelohe on puu otsas kinni. On see alles mõlk. Nii on parem. Mis järgmisena, Tom? Näib, et üks ratastest on ka natukene kõver. Nüüd teeme sinu propellerid puhtaks. Oh nii, nagu uus! Tom, aitäh, et Penny korda tegid! Penny, baby Tomil on sulle midagi! Aitäh, baby Tom! Penny võtab selle koju kaasa ja lennutab seda maa peal, mitte lennates! Head aega! Varsti näeme!